cas lub ntiaj teb yuav nqais rau wb ua luaj. Sim me neej no koj thiab kuv wb nim sib sib hlub, sib tham los tau ntau xyoo es wb tsis sib yuav. Ua li cas es ho tsis ncaim mus kom kawg nkaus qab ntuj ntsuab es txhob sib pom dua? Es cas ntuj nim nqais rau koj thiab kuv wb ua luaj tiag? Puag thaum ub thaum ub, koj nim cem cem thuam thuam kuv hais tias kuv niag ruam ruam niag npab npab noj tsis kawm ntawv, es kuv niag tub liaj tub teb tsis nkag siab xeem qhoom, tsis phim tus ntxhais kawm qib siab zoo nkaus li koj. Koj nim cem cem kuv hais tias cas kuv pheej yuav tuaj tham koj, kuv tsis saib kuv tus kheej. Lub ntiaj teb no koj tsis xav pom kuv ntxiv, koj xav kom ntiaj teb no muaj koj ces tsis muaj kuv, muaj kuv ces tsis muaj koj xwb. Es kuv niam ua siab tu siab nrho, yeej tsis tos yuav ntsib koj, tsis xav ntsib koj ntxiv. Ua cas hnub no ho tau rov qab ntsib koj dua ib zaug ntxiv thiab os yuam Hmoob tej me ntxhais txawj ntse? Es zoo siab ntau nawb, zoo siab ntau kawg nkaus li. Hnub no kuj tau txais lub me neej mob mob siab, txaus txaus chim siab tas zog, xa tuaj ntawm ib tug me phooj ywg. Es peb ib me tsoom me phooj ywg, tsoom me tub hluas, sawv daws txhua leej txhia tus ces feem ntau lawm kuv yeej xav hais tias ntshe yeej taug txoj kev no yuav luag txhua tus. Yus yug los yog neeg txom nyem nyob rau toj siab, yus tham hluas nkauj thaum tseem me, lawv tsis tau pom nrog kev vam meej, ces lawv kuj sis li hais tias tham yus thiab. Tham ntev thiab ntev mus thaum no lawv pib pom vam meej dav lawm zuj zus, ces lawv txawm pib muab yus tso tseg thiab muab yus thuam hais tias yus txom nyem, npab noj, ruam npaum ub npaum no, tsis nkag siab teb chaws, tsis nkag siab xeem qhum. Rau kuv muab tus tij laug no lub me neej los piav rau peb mloog seb ho yuav txaus khib siab thiab txaus mob siab npaum li cas tiag. Tus tij laug los yog tus phooj ywg no, nws kuj hais tias, kuv lub npe hu hais tias Vaj no, kuv yog xeem Hmoob Lauj. Kuv niam thiab kuv txiv peb, peb yog ib tsev neeg kom muaj muaj nyiaj yeej tsis muaj, yuav kom txom txom nyem kiag los kuj tsis txom. Peb kuj yog cov noj nyog nyob nyog xwb. Kuv txiv yog ob tug poj niam muaj niam hlob niam yau, kuv niam nws yog niam yau. Kuv yog tus tub thib ob ntawm peb tsev neeg. Lub neej thaum yus tseem yau yau, thaum ntawd siv nyiaj los tseem tsawg thiab tsis tau paub tham hluas nkauj, ces zoo nkaus li tej laus txom nyem los yus tsis tshua paub pes tsawg. Yus lub neej txom nyem los yus tsis tshua nco qab hnov nyuaj siab, tsis nco qab hnov tu siab pes tsawg. Kuv yog ib tug me nyuam tub khav kheev hais lus, hais txog qhov zoo nraug kom zoo zoo kuv yeej tsis zoo thiab, tiam sis hais txog hluas nkauj tham xwb ces yus kuj tsis txhawj nrhiav. Kuv tseem nco tau lub caij nyoog ntawd, kuv tab tom kawm ntawv, ntshe nyob rau li mos plaub ntawd ntag. Lub sij hawm ntawd yus tab tom tis me nyuam hluas nraug ncim ncua. Ua cas xyoo ntawd kuv txawm pom ib tug me nyuam hluas nkauj, nws yog hluas nkauj Hmoob Xyooj. Hais txog qhov zoo nkauj xwb ces kuj tsis luaj twg, tiam sis ntxim ntxim hlub tas zog. Mas thaum ntawd kuv yeej tham kuv ib tug hluas nkauj lawm thiab, tiam sis thaum yus tseem yau yau ntawd ces hais txog txoj kev tham hluas nkauj tham hluas nraug mas niaj hmo mus zaum sib zov, mus zaum sib plhws, zaum sib ntsia xwb. Mus zaum mus nrog hluas nkauj nyob, mus zaum ib leeg lub tog, mas nqa maib mev mus ntsuas tib si, npav nyob li 2 me tsib 2 me tsib ntawm hluas nkauj xwb tej zaug. Nyob sib deb dhau lawm ces hluas nkauj hais lus tuaj yus twb tsis tshua hnov, tsis paub hais tias xyov hluas nkauj hais dab tsi thiab, txaj txaj muag ces hais yau yau tas zog xwb. Ces yus twb tsis paub hais tias hluas nkauj hais dab tsi, los yus txaj txaj muag nug rov qab ces yus cia li teb hais tias wm no lawm xwb. Tsis kav mus nrog hluas nkauj nyob mus tham hluas nkauj li ntawd xwb los mas muaj muaj siab tas zog. Thaum ntawd yus los tseem me tseem txom nyem thiab tsis muaj tsheb caij li lauj. Mus tham hluas nkauj mus ko taw li 30 nas this los yus thiab yus ib pab phooj ywg ces yeej niaj hmo niaj hmo mus ko taw mus tham hluas nkauj, ib tag hmo mam rov qab los tsev. Ces ua cas xyoo ntawd kuv txawm pom ib tug nyuam hluas nkauj, peb kawm mos plaub ces lawv txawm kawm nyob rau mos peb. Mas ua ntej ntawd kuv muaj ib tug phooj ywg, nws yog xeem Hmoob Lauj tib yam kuv thiab, nws ho mus tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau qib mos peb ntawd thiab. Ces nws txawm yaum yaum kuv wb mus saib saib mus tham tham, ces kuv txawm mus pom nws tus phooj ywg ntawd. Nws tus phooj ywg ntawd mas lub npe hu tias Sua no. Kuv pom dheev xwb ab, ua cas yuav raug kuv siab ua luaj, kuv yuav nyiam ua luaj li thiab tiag. Tiam sis kuv tsis muaj cuab kav tham thiab lauj, vim ua ntej no kuv yeej paub hais tias kuv ib tug qub phooj ywg twb keev mus tham tus hluas nkauj ntawd ua ntej ib xyoos lawm, tiam sis tus hluas nkauj ntawd thaum kawg muab kuv tus phooj ywg ntawd tso ces ua nws kuv tus phooj ywg mas quaj vwm loj vwm leg pem tsev kawm thiab no ntag. Tiam sis tus phooj ywg ntawd thiab kuv wb no mas kuj tsis sib swm pes tsawg, phov hais tias sib paub dog dig no xwb. Ces kuv kuj kees cai, kuj ntshai tias ab, nyob tsam tus hluas nkauj no yog tus phooj ywg tod tus qub hluas nkauj, es yus mus tham lam muaj kev tu siab rau yus lauj. Ces kuv nyiam nyiam tas zog, tab sis kuv kuj tsis muaj peev xwm mus tham thiab, ces kuv yeej tsis tau qhia rau leej twg tias kuv nyiam nws li. Nyob thiab nyob lauj, tab nyiag ntsia nyiag nyiam xwb. Thaum no ntawd ib ntus tom qab los, ces kuv tus phooj ywg Hmoob Lauj uas kuv hais tias tham kuv tus hluas nkauj Sua ntawd tus phooj ywg, nws kuj ho nyiam thiab, tiam sis nws ho tsis nyiam heev npaum kuv nyiam, nws nyiam tsis tsawg xwb. Ces nws txawm coj wb mus tham, wb mus nrog nws nyob. Ces tus hluas nkauj ntawd yeej tsis swm kuv tus phooj ywg. Mus txog ntua ces nkawd yeej mus zaum sib sib ze, tus hluas nkauj ntawd yeej tuaj tuav nkaus kuv tus phooj ywg tej me xub pwg, qawm lias tej me caj dab, npuaj tej niag teb rau kuv niag phooj ywg. Nkawd sib tham luag ntxhawv ntxhi, yus txaj txaj muag, yus zaum puag tom tej vaum vias no ntsia tuaj mus xwb. Tab sis kuv tus phooj ywg ntawd nws mus tham tau ob hmos kiag xwb, ces nws hais rau kuv tias, Ub, tus hluas nkauj no zoo nkaus li kuv tsis tshua nyiam thiab, nws yog kuv tus hluas nkauj tus phooj ywg xwb ces kuv tsis tham. Ces nws txawm rov qab mus tham nws tus hluas nkauj qub lawm. Kuv tos tos nyiag nyiag ntsia, tej thaum peb kuj mus mus ua si ua ke thiab, kuj tau siab hais lus nyuag ua dog ua dig xwb. Ces peb nyob nyob los txog ntua rau lub caij noj peb caug lauj. Muaj ib hnub ces peb txawm mus ncaws npas los, ces peb muaj yeej ntag peb txawm coj los xab loos. Peb los xab loos ces qaug npias tuaj mus lauj cov phooj ywg. Peb hais cas hais tib co muaj plhus ntxiag tias peb pab phooj ywg sib koom siab, pab phooj ywg sib hlub no mas peb yuav tsum tau qhia peb cov hluas nkauj, tsis hais cov peb tham los yog cov peb nyiam los sawv daws paub ua ke, mas kom lawv thiaj li tsis mus tham koj tus, koj thiaj tsis mus tham kuv tus li no, mas peb cov phooj ywg thiaj li tsis muaj kev sib chim na. Ces txawm maj mam nug ib tug zuj zus tuaj mus ntag lauj, hais tias koj nyiam tus hluas nkauj twg qhia los soj. Thaum ntawd ces qhia qhia los txog peb muaj ib tug kwv tij, mas nws hnub nyoog yau dua kuv thiab kuv tus phooj ywg ntawd. Nws txawm mus hais tias kuv txawm nyiam tus hluas nkauj no na, tus hluas nkauj no mas kuv nyiam los ntev thiab kuv xav tau nws, xav nrog nws pw, mas nej cov phooj ywg txhob tham. Tiam sis nws tsis paub lauj, tus hluas nkauj ntawd ces twb yog kuv tus phooj ywg Hmoob Lauj ntawd. Tus hluas nkauj nkawd twb sib tham los tau ob hlis no lawm lauj. Ces kuv ntsia kuv tus phooj ywg ntawd ntsej muag twb nphob kiag lawm lauj. Tiam sis nws kuj yog tus neeg siab ntev thiab neeg nkag siab, tsis xav rhuav phooj ywg ntsej muag, ces nws kuj uv. Thaum los txog nws zeeg ces nws cia li hais tias, hluas nkauj mas kuv nyiam coob tiam sis mas tsis paub xyov lawv puas nyiam yus, ces nej kav tsij mus tham kom tas seb seem tus twg, kuv mam li mus tham tus ntawd xwb. Kuv niag phooj ywg ntawd nws txawm hais li ntawd xwb. Kuv ntsia kiag xwb kuv paub tias lawv cab nws tus hluas nkauj lawm mas tej zaum nws thiaj li tsis hais xwb ntag. Mas lawv tsis muaj leej twg paub hais tias kuv tus phooj ywg no twb tham tus hluas nkauj uas tus phooj ywg sab tod hais lawm. Nws tsis paub mas nws haj cav hais tias tus hluas nkauj ntawd mas pob tw loj npaum ub npaum no, yog nws tau mas ntshe yuav haib npaum tod npaum tid. Piav txog tej qho liam liam xwb ces kuv ntsia kuv tus phooj ywg ntsej muag txawm liab zus liab zus. Ces kuv thiaj hais rau tus kwv tij sab tid tias npawg, twb tsis tau tham tiam sis hais li mus koj puas tau tham mas? Ua zoo lawm yog lawm, tus hluas nraug ntawd muaj tswv lawm ho txhob hais ua dog ua dig nyob tsam lawv hnov ces phooj ywg muaj kev sib tu siab. Peb txawm sib tso dag sib tso dag, ces thaum los txog kuv zeeg ces kuv txawm cab kiag tus hluas nkauj Sua xeem Xyooj ntawd ntag, hais tias tus hluas nkauj Sua no mas kuv nyiam lawm na, seb nej puas muaj leej twg nyiam. Yog muaj leej twg nyiam thiab no ces hais los, ho yog tsis muaj leej twg nyiam ces kuv nyiam lawm ntag lauj. Kuv nyiam lawm ces peb cov phooj ywg txwv tsis pub leej twg tham li lawm. Ho yog lwm tus tuaj tham ces peb xuas ua ke mus ntaus xwb ntag. Thaum ntawd nyuam qhuav loj thiab mas haj cav hawj kawg, npav lub ntaus xwb. Ces txij ntua ntawd los ces peb kuj rov qab nyias mus nyias thiab, tiam sis peb cov phooj ywg ces yeej paub hais tias kuv nyiam tus hluas nkauj ntawd lawm ces tsis muaj leej twg muaj cuab kav yuav mus tham li. Cov phooj ywg los plhom plhom hmoj thiab mas lawv haj cav nrhiav ua kaj kom kuv tau mus nrog tus hluas nkauj Sua ntawd hais lus. Tshwj xeeb tshaj plaws mas kuv tus phooj ywg Hmoob Lauj uas kuv hais ntawd, tus phooj ywg ntawd mas nws lub npe hu tias Koob no. Ces Koob wb los yog tib xeem, ob lub tsev los nyob sib npuab daws thiab. Ob tug hluas nkauj los kuj yog tib xeem, tiam sis nkawd nyob sib deb. Tab sis nkawd ho yog phooj ywg kawm tib chav, wb los yog phooj ywg kawm tib chav thiab. Ces muaj ib zaug peb cov phooj ywg txawm sib yaum mus noj ntses lauj. Ces thaum ntawd kuv tus phooj ywg Koob thiaj li nrhiav ua kaj tau kuv tau mus thauj tus hluas nkauj ntawd ntag. Peb twb tsis muaj nyiaj twb tsis muaj tsheb, tiam sis kuv tus phooj ywg mas pab kuv tshaj plaws na tias, npawg, yog koj nyiam tus hluas nkauj npaum ko tiag lawm ces kuv muaj ob lub tsheb na, tsis yog kuv ob lub os, tag nrho ob lub mas yog kuv cov aib lawv ob lub xwb, tiam sis hnub no ces kuv cav phij xej rau wb mas mus hais kuv cov aib es tseg ob lub tsheb ntawd ib lub rau kuv ib lub rau koj, wb thauj ob tug hluas nkauj peb mus noj ntses. Kuv yeej tsis muaj nyiaj thiab kuv tus phooj ywg sam roj tag nrho ib puas tsav yam. Peb mus noj ntses, tej khoom noj khoom haus tej, ces yeej yog kuv tus phooj ywg ntawd yog tus them khe peb tag nrho xwb. Mas thaum ntawd Koob thiab Koob tus hluas nkauj ntawd yeej sib nyiam kawg tab sis tsis tau sib swm thiab mas tseem txaj txaj muag tas zog. Txij ntua zaum ntawd los peb mus noj ntses ntawd los ces kuv tau thauj kuv tus hluas nkauj Sua, kuv tau nrog nws tham hais tias nws puas muaj hluas nraug, nws kuj tias nws tsis muaj thiab. Sib tham sib tham ces kuv txawm hais tias ib chim kuv tuaj nrog koj nyob koj puas kam? Nws hais rau kuv tias nej mam lam dag peb xwb, peb twb paub nej muaj hluas nkauj zoo zoo lawm, nej lam tuaj dag peb xwb. Kuv tias ntuj, nim muaj muaj qhov twg na, yog peb muaj hluas nkauj zoo ces tej hnub tseem ceeb tuaj mus ua si li no ces peb has tsis thauj peb tus hluas nkauj lawm los mas, ntshe nej tsis nyiam peb nej lam hais li ko xwb. Ces nws txawm hais tias nyiam thiab, txawm pib tham muaj siab muaj siab tsawv lawm ntag lauj. Tham thiab tham ib pliag ces yus los yog niag kheev kheev tham lus tas zog thiab. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias kav liam mas yom, txawm neb muaj hluas nkauj thiab tsis muaj los tham kiag xwb, neb twb tsis tau yuav poj niam, es twb tsis yog peb tuaj tham nej, neb tuaj tham peb xwb ces peb naj thij tham xwb, peb yeej tsis txhaum li no ntag lauj. Nws hais li ntawd ces kuv saib yaim cas yuav qhaub kuv xab tais luaj ne. Wb txawm tawv loo ntag ib chim tsaus ntuj kiag xwb, kuv tus phooj ywg twb tsis tau noj hmo. Kuv ces twb los npaj zog zeeg, da dej zov plaub hau tib si npws loo, yuav kiag cov khev xi npij coj los tov kiag rau ib co yaus muab sib pleev sib txhuam tsuag tsuag pleev kiag plaub hau dawb paug, muab zuag ntsis kiag npws loo rov qab rau nraum xwb qwb, hnav zoj khaub ncaws zoo nraug ntxiag, rau kev sab khau kiab dawb. Mas nyob rau peb txheej ntawd mas cov khau kiab dawb uas me me hnyav hnyav ntawd es ib txhais 30 tawm txhiab kij ntawd mas nyob rau peb lub zos mas tseem nrov kawg na. Leej twg rau cov khau khiab ntawd mas zoo nraug tshaj plaws li, cov hluas mas nyiam nyiam rau tas zog. Yus yuav tau los txog mas yus muab chais coj los muab sab khau khiab ntawd kos hlais ua lwj ua liam ua ntaj ua nyuam Hmoob sau ntawv ua lwj ua liam sau I love you los muaj li. Ces mam li muab rau, kuv rau kiag kuv sab khau khiab dawb, kuv txawm mus txhuam hniav kiag, txhuam tag nrho ib lwm yaug kiag ncauj nti nrov phib pov tseg. Los ua pa kiag hnia kiag thiab, ab zoo nkaus li tsis tau maj ncaim thiab. Ua pa tseem muaj cov tsw quav hnia thiab, tsis tau thiab ntag, rov qab mus txhuam kiag lwm ntxiv. Muab kiag lub tshuaj txhuam hniav paim kiag puv nkaus niag pas txhuam hniav ntawd muab txhuam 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 tag nrho lwm thiab ob, yaug ncauj kiag nti kiag nrov phib pov tseg tag nrho. Tseem paim kiag ib qho pleev kiag kuv tus ntiv tes pov kiag rau tom qhov ncauj, muab npuav zoo nkaus li yus noj qhob noom npuav kom tsw tshuaj txhuam hniav ntxiag tsw qab ntxiag thiab ntag. Muab xav los txog thaum ntawd mas npab nauj kawg nkaus li. Ces kuv txawm tuaj rau tim kuv tus phooj ywg tias hmo no wb mus tham hluas nkauj ntag lauj, pom tas kuv teem tau lawm. Mas kuv yeej paub hais tias kuv tus phooj ywg tus hluas nkauj mas nws nyob nws ib lub zos, yeej yog tib lub zos loj loj tag nrho xwb tiam sis hauv plawv zos ces lawv muab faib ua ob peb pab ob peb pawg los yog ob peb lub npe hu lawm. Ces kuv tus hluas nkauj nws nyob nws ib qho, kuv tus phooj ywg tus nws nyob nws ib qho. Tiam sis muab hais los nws siab zoo kawg thiab nws xam kev phooj ywg loj kawg nkaus li. Nws tias kuv twb tsis tau noj hmo a, ua li no koj twb npaj tau lawm ces cia kuv xa koj mus tham koj tus ua ntej tso, kuv mam rov qab los noj hmo kuv mam mus tham kuv tus. Ces ib chim yog tias koj yuav los no lauj koj hu xov tooj rau kuv kuv mam rov qab tuaj tos koj. Kuv tias ua li ntawd kiag. Nws thiaj li muab nws lub tsheb xa kuv teb nrov rig txog ntua rau tim kuv tus hluas nkauj. Mus txog ntua ces nws yog tus mus tsa ntag, mas nws swm kuv tus hluas nkauj dua kuv swm thiab. Nws mus txog ntua xwb ces nws twb mus nyob kiag nram qhov rooj khoov kiag taub hau nkag plho rau hauv lawv lub tsev, mus hu hu tus hluas nkauj ntawd ces nws tawm plaws tuaj. Ces kuv tus phooj ywg Koob no txawm tias, hmo no es kuv coj Vaj tuaj nrog koj nyob na, koj puas khoom nrog Vaj nyob ib pliag? Ces nws txawm hais rau kuv tias, ub, kuv twb tsis tau da dej, puas tas kuv lam tso dag li ntawd xwb, xyov hmo no kuv puas khoom a. Thaum no ces yus nyiam nyiam thiab yus txawm pib txaj muag lawm. Tiam sis kuv niag phooj ywg no muab muab peev xwm tas zog ces nws txawm hais tias, ab, txhob hais li ko mas, luag tej pom xeeb coj tuaj txog no tseem tias xyov puas khoom, cia li khoom kiag xwb os, thiab yog tsis tau da dej tsis tau noj hmo los mas mam npaj, kuv tus phooj ywg mam li tos koj los mas. Ces tus hluas nkauj Sua ntawd kuj txawm kam nrog kuv nyob thiab ces kuv tus phooj ywg nws tsis tau los tsev thiab os, nws txawm los nrog kuv nyob, nrog kuv tham tham tos tos ib pliag tus hluas nkauj mus da dej tsuag tsuag tag nrho, ces nws mam nqa tog tuaj rau wb zaum, tuaj nrog wb nyob. Ces kuv tus phooj ywg hais rau kuv hais tias, koj tus hluas nkauj twb tuaj lawm ces neb mam nyob nawb, es kuv rov qab mus noj hmo thiab mus da dej tso. Ces kuv tus phooj ywg txawm rov qab nrov rig los tsev lawm. Hmo ntawd tseem nco tau, thawj thawj hmo yus tuaj mus nrog tus hluas nkauj uas yus nyiam nyiam tas zog nyob mas tshee tas zog. Lub caij ntawd los yog lub caij uas nyuam qhuav noj 30 tas tsis ntev, ib hlis ntau tab tom yuav nce rau ob hlis ntawd xwb mas no no tas zog. Thaum ntawd mas tseem hluas thiab yus mas txoj kev tham hluas nkauj mas yus txhav tshaj plaws. Nyob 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 tej niag tag hmo, hli twb tawm rau puag saum nruab ntug, hli twb rov qab qaij ploj rau puag tid lawm los hluas nkauj tias no no hluas nkauj no mas yus haj cav tias yog no no ces kuv hle kuv lub tsho rau koj hnav no thiab ntag lauj. Ruam tshaj plaws, yus hle yus lub tsho sov rau hluas nkauj hnav lawm es los zaum tib tug qhaib tes mas no tsis no. Thawj thawj hmo xwb wb twb nyob ti nkaus 12 moos tawm yuav luag txog 1 moos, ces kuv tus phooj ywg mam li tuaj tos kuv. Thaum kuv tus phooj ywg tuaj tos kuv mas thaum ntawd kuv tab tom nyuam qhuav txav ze zog kuv tus hluas nkauj, wb tab tom nyob sib ze ntshe li ob dos ntawd ntag twb txav cuag luag ti lawm. Nyob ib xuab moos mas maj mam muab tog tshwb qhov me me mus ze zus, nyob ib xuab moos mas maj mam tshwb mus ze zus li no. Yog nws tsis hais ces kuj maj mam mus, yog nws hais ces yus txaj muag kiag yus nres kiag lawm. Ces thaum no kuv yeej tsis tau xav kom kuv tus phooj ywg tuaj kiag li, tiam sis tuaj lawm lauj. Nws tuaj txog, nws pom wb tseem nyob ces nws kuj tsis hais kuv thiab, nws tuaj nres puag tom kuv tus hluas nkauj lawv ob tsob nyuag xyoob uas nyob rau puag tom ncauj ke. Ces kuv tus hluas nkauj Sua thiaj hais rau kuv hais tias, Koob twb tuaj lawm ces neb mam mus neb los mas, es mus hnov lig lawm thiab ces wb pw li no. Hmo ntawd los mas kuv nrog kuv tus phooj ywg los tsev mas kuv muab piav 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 tias ntuj, tus hluas nkauj no mas hais lus zoo tiag tiag. Kuv twb txav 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 yuav tau ze nws tiag tiag los koj tiam sis maj los thiab, khuv xim tshaj plaws li. Kuv tus phooj ywg thiaj li luag luag kuv hais tias, Ntuj, lig tav no es koj tseem nyuam qhuav txav yuav ti nws xwb. Li ko ces ntshe txawm yuav muaj ob hmos tsaus ntuj nyob sib law sib leg tsis kaj ntug li los ntshe koj heev kawg los tuaj txav ti tau nws thiab tuav laib nws sab tes xwb lauj. Dhau ntawd los ces kuv txawm pib tuaj tham nws tas li tuaj tas li tuaj tas li. Wb nyob txawm swm lawm zuj zus. Thaum no ces tuaj nyob nyob txog ntua rau Valentine. Hmo Valentine ces kuv txawm nqa tau ib lub paj tuaj rau nws thiab yuav lub niag paj uas luaj nkaus niag maum xoos xwb. Tiam sis thaum ntawd yuav ib lub nyuag paj ntawd 2000 kis xwb los yus twb tsis muaj nyiaj yuav tag nrho, tseem mus taij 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 tej laus thiaj li tau me ntsis ntawd tuaj yuav tuaj xwb. Nyob rau hmo ntawd ces kuj sis li hais tias kuv tau txav ti kiag kuv tus me hluas nkauj, thiab kuv ntxeev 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 yuam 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 kuv lub siab, taij tau hnia nws ib pas kiag mas kuv zoo siab tshaj plaws. Thaum no tau hnia nws ib pas lawm ces cov hmo tom qab tuaj los, thaum twg los tau hnia thaum twg los tab taij hnia xwb. Kuv twb hnia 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 nws los tau ob lub hlis nkaus, es pheej tab yog taij hnia sab plhu tas li, hnia ib pas ib pas ces los tsev. Muaj tej thaum ces nws twb yuav luag nkag hauv tsev lawm yus mam li kab taij tias hnia ib pas, ces mam li hnia kiag nws ib pas ntawm qhov rooj ces los lawm xwb. Nco nco tshaj plaws li. Kuv tus phooj ywg Koob thiaj hais rau kuv tias, Yog koj tham koj tus hluas nkauj ntev npaum ko, koj thiab nws neb puas tau sib hloov ntshav dua li na? Kuv tias, Ntuj, yuav cas hais hloov ntshav, twb yuav hlo tsis tau tau hnia os. Ces kuv tus phooj ywg thiaj li luag luag kuv thiab tias, Yawg, ua ntxuv txhav heev ua ntxuv ruam heev os. Hluas nkauj na, koj tsis hnov Fab Maiv hais rau Xab los? Hluas nkauj nrog yus nyob tim no tej niag tag hmo ntawd no li no, lawv tsis toob kas nrog yus tim no lawm yog lauj. Ho lawv toob kas lawv muaj lawv ib yam hos. Koj tsis rau siab tiag, ib ntsis muaj lwm tus tuaj nrog nyob lawv cia li nphawv nphoov tag nrho quaj mlav caum lawv lawm ces koj ces paj hlwb tawg no ho yawg. Tsis muaj nyiaj thiab wb yuav tsis tau npias haus hos. Kuv tus phooj ywg luag luag thiaj hais li ntawd rau kuv, es kuv hais rau nws tias, Yog li ntawd koj tus koj twb tau lawm ntag. Nws thiaj hais rau kuv tias, Kuv mas tsis tau tau, tiam sis mas kuv twb tau ntau rau koj. Nws txawm hais tib tug luag nyav li ntawd rau kuv, ces kuv thiaj li luag luag nws thiab tias, Ntuj, koj thiab kuv wb ces qe qaib qe os xwb ntuj, cas yuav txawj ntuas luag tej luaj li, yus twb ua tsis tau li hos. Koob thiaj rov qab hais rau kuv tias, Ab, luag tej vaam ntis luag tej xav zoo thiaj kom nej ua li ntawd xwb los mas. Mas kuv kom nej ua li kuv hais, tsis tau kom nej ua li kuv ua nawb. Nej ua li kuv hais mas lwm hnub nej thiaj tsis mob hlwb os. Ces dhau ntawd los kuv twb tham kuv tus hluas nkauj no thiab kuv tus phooj ywg Koob nws twb tham nws tus hluas nkauj los tau ib lub xyoo tom qab lawm. Koob wb yeej tseem yog phooj ywg, kuv tus hluas nkauj ntawd thiab kuv tus phooj ywg Koob nkawd tus hluas nkauj lawv yeej tseem yog phooj ywg thiab, peb niaj zaus mus ua si ua ke tas li. Tiam sis wb ob niag phooj ywg txhav no ces yeej txhav tib yam nkaus, kuv tsis paub tias xyov nws zoo li cas. Tiam sis kuv ces twb tham tau ib lub xyoo ntau, nws lub cev ntaj ntsug zoo li cas los yus twb tsis tau paub, nws lub qhov ncauj qab li cas yus twb tsis tau hnov. Los yus mus tom tej mas tej ntu twg yus khwv khwv tas zog, yus tuaj mus nrog yus tus nkauj nyob ib hmos tag kis xwb, twb nrog yus niam yus txiv mus teb ib hnub, yus yuag yuag plaub hau ntev ntev tas zog mas lawv haj cav muab yus liam liam tias yeb yeb yeb, ntu no muaj hluas nkauj swm lawm mas tsis txuag siav kiag. Tib tug me plaub hau ntev ncuv ho nyias ntsais zoo nkaus li daim niag txiag lawm xwb. Nej tej hluas ua ntsuj hawj heev es tham hluas nkauj los txuag siav thiab. Tej phooj ywg tej laus tej mas nyiam hais li ntawd rau yus, yus luag nyuj nyav yus tias txuag kawg mas txuag kawg, haj cas ua tau tus muaj plhus thiab xu siab kawg, tiam sis qhov tseeb tiag yus ces ntuj, hmo twg mus tham hluas nkauj ces yeej nqa rawv niag maib mev mus ntsuas. Wb sib tham los ntev lawm, kuv yeej coj nws mus nrog peb ua teb ob peb zaug. Kuv yeej nrog nws lawv mus ua teb mus khawb qos, mus ua liaj tej ntau zaus lawm, yeej sib swm kawg tsis txhua txaj muag lawm. Lawv muaj noj muaj haus muaj hauj lwm tej ces kuv yeej mus pab tuag nthi. Hais kiag ncaj ncaj tias lawv tsev neeg ces tub hlob tsis muaj, lawv cov tub ces nyuam qhuav muaj plaub tsib xyoos xwb. Yus ces yeej mus yog lawv tub hlob, nyob tim tsev mas yus twb tsis txhib taws, tiam sis mus txog tid mas haj cav nquag kawg, lawv tej niag pawg taws mus muab txhib tag. Tiam sis lawv tus ntxhais thiab yus ces nyuam qhuav tau tuav tes thiab niag sab niag plhus xwb. Muaj ib hmo, kuv cov phooj ywg peb txawm mus haus npias ua ke los ces kuv qaug qaug npias tas zog. Hmo ntawd ces kuv txawm hu hluas nkauj hais tias kuv qaug qaug npias tas zog no ces nws txawm hais tias kom kuv tus phooj ywg muab kuv thauj tuaj mus rau nws tus. Hmo no los nws niam thiab nws txiv tsis nyob lawm, kom tuaj mus pw tim lawv tuaj mus rau nws tus. Ces kuv tus phooj ywg txawm muab kuv thauj nrov rhib mus pov rheev rau tid, nws rov qab los lawm. Ces kuv qaug qaug npias tas zog ntuav ntuav tas zog sab sab, kuv tus hluas nkauj ces nqa rawv ib lub khub los zov zov kuv thiab nqa ib txoj phuam ntub dej coj los so kuv lauj. Nws tu tu zov zov kuv ib chim lig lawm ces kuv kheev zog lawm. Kuv sab sab tas zog thiab lub caij no ces yog lub caij uas 4 hlis ntuj ntau ntawd lawm, ces sov sov tas zog nws txawm muab kuv lub tsho hle, muab kuv lub ris ntev hle qe qe neeg lawm ces nws txawm coj mus ntxhua lawm. Tseg kuv hnav lub ris kas las xoos, nqa phuam coj los so kuv tag, ces nws mam nqa nws ib ce khaub ncaws kis las coj los rau kuv hnav. Nyob rau hmo no ces kuv thiab kuv tus hluas nkauj Sua wb thiaj li muaj txoj kev sib swm sib raug zoo tshaj qhov qub. Kuv qaug qaug npias ib chim kuv zoo ces wb txawm muaj txoj kev nkauj kev nraug kev niam txiv nyob rau hmo no. Txij ntua hmo ntawd los ces kuv ntsia nws los zoo nkaus li nyiam kuv tshaj qhov qub, nco kuv tshaj qhov qub thiab swm kuv tshaj qhov qub. Kuv los kuj tib yam nkaus. Peb txom txom nyem thiab tej thaum muaj tsheb ces kuv kuj caij tsheb tuaj, tej thaum tsis muaj ces kuv yeej kaw taw tuaj xwb. Mas txoj kev tuaj ntawm peb zos rau tim kuv tus hluas nkauj lawv lub zos mas yeej kaw taw tuaj mus kwv yees li 20 nas this. Tiam sis nyob rau hauv nruab nrab ces yog ib koog zoov, koog zoov ntawd mas neeg nyiam nyiam coj Hmoob tuag tuaj faus raws qab kiag qaum kev, mas yeej tuaj mus mas tsis tau luag li lauj. Tej hmo tsis muaj neeg tuag ces kuj tsis luaj twg, tej thaum muaj neeg tuag suab qeej nruas nrov tim zos los nyob tim yuav nkauj lawv los yeej hnov lub suab nruas ces nrov toog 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 toog, tuaj mus hla tej me hav ntxa ntawd ib tag hmo. Ib ob moos yus mam los mas ntuj, thaum tuaj mas tsis luaj twg, yus nco nco yus hluas nkauj ces xav ntsoov txog nws lub ntsej muag xwb mas tsis luaj twg nawb, tsis nco ntshai pes tsawg. Tiam sis thaum rov qab los ces ntuj, pob tw ces tsis muaj ib tshuaj khib li os. Txoj kev thaum rov qab los mas nce nce toj thiab, kuv ces ntswj tus lej loj tshaj plaws khiav tus yees puag nram kuv tus hluas nkauj lawv lub tsev los mus ces nto plaws pem peb tsis nco qab sab li ub. Nyob rau ncua nruab nrab ntawd tseem muaj ib tug hluas nyob txawv nroog, tuaj tsheb ntog ntawd es tuag ntawd lawm thiab mas ntuj. Los cog ncua lawv tias muaj tus hluas tuag ntawd mas yus yeej ntshai hais tias nyaj tsam lam sawv ntawm tej yus hu yus li. Thaum no wb sib tham ib xyoos dhau ib xyoos los tau ntau xyoo, yus tsis muaj nyiaj thiab nws los yeej tsis muaj nyiaj thiab, tiam sis yus cov nyuam tub ces yus paub khwv zog, yus mus laij hav zoov tua nas tua noog, tua tau ib tug coj los muag tau 20 tawm phav xwb los yus tuaj tog ntua, ces yus yeej muab yus cov nyiaj kiag rau tag nrho rau nws khaws cia. Yus mus laij khawb nas kos tau ib tug coj los muag kiag sib faib tau tsib rau caum phav xwb los tuaj txog ntua, ces yus yeej cev tag nrho yus cov nyiaj rau yus tus hluas nkauj tuav, yus xav siv yus mam tuaj taij nws xwb. Yus mus laij caum daiv tej, nce tej tsob ntoo loj li loj luaj nkaus li thoob dub, luaj nkaus li ncauj kawm, siab li siab rau puag saum ub. Tsis nco qab faj tias ce ntoo dam thaum twg ces yus tuag thaum ntawd xwb. Yus mus caum caum mas yus xav ntsoov yus tus hluas nkauj lub ntsej muag hais tias thaum yus caum tau es yus nqa cov nyiaj mus rau yus tus hluas nkauj, yus tus hluas nkauj luag ntxhi rau yus mas zoo siab tshaj plaws. Mas rau siab ntso khawb los rau siab nco caum, caum caum peb plaub hmo plaub ntev ntev kab kab ntsig los txog muag tau ib ob xeem, nqa tag nrho coj mus rau nws. Tej thaum ces yus nrog tej phooj ywg mus ua si haus dej haus cawv tej ces yus tsis muaj nyiaj, ces yus hais hluas nkauj tias xav nrog cov phooj ywg mus haus dej haus cawv qhov no kuv tsis muaj nyiaj, koj puas kam muab ib qho rau kuv nrog lawv mus no mas nws haj cav tias ub tsis tau, cov nyiaj no koj muab rau kuv yog kuv li lawm xwb tsis yog koj li. Tsis tas li ntawd los koj twb tsis yog mus ib qho tseem ceeb mus haus dej haus cawv xwb tsis kam os. Ces yus cia kav liam xwb, nrog tej phooj ywg haus yus tsis tawm nyiaj kuj txaj muag kawg. Wb sib hlub heev os, yus mus txiav tau ib teg tauj xwb los thaum xub mas yus tuaj mus yus nqa tuaj mus cev, tiam sis wb mus wb los swm lawm ces yus tau nyiaj kiag xwb nws paub lawm ces yus txog ntua xwb nws yeej tshawb kiag, yog yus tsis nqa mus ces nws yeej chim kiag lawm. Tus hluas nkauj no yog ib tug siab luv luv tas zog thiab chim tau tau ntau ntau neeg de de neeg tas zog, thiab nws siab dub dub tas zog, yus tham nws yus tham ib leeg xwb, yus niaj hmo mus zov nws tej hmo yus mus lig xwb mus txog ces nws twb npuab nrees ib tug zaum sim neej ntawm thaj chaw yus thiab nws niaj hmo mus zaum lawm thiab. Yus mob mob siab tas zog, yus mus nyob tom cov niag hauv paus xyoob no ntsia ntsia tuaj mus ib pliag tus hluas nraug mus tsev lawm ces yus mam li los mus, yus mob mob siab tas zog. Tiam sis yus mus txog mas nws paub cai kawg, nws paub nws plaub mob tshaj plaws. Nws tiam sis los ntxias yus kiag ua lub suab me nqees lawm hais tias, ab, siab ntev mas, kuv lam nrog lawv nyob xwb koj tsis tau tuaj es lawv tuaj, tsis pom qab ua li cas lam nrog lawv nyob xwb, tiam sis lub siab ces yeej nrog koj nyob xwb. Nws ntxias kiag yus li no ces yus tiam sis muaj siab kiag li ntag lauj. Tej zaum tus hluas nkauj yeej hlub yus tiag, lub cev lam nrog lawv nyob xwb lub siab yeej nrog yus lawm. Qhov no yog qhov uas ntseeg siab tshaj plaws. Thaum no lauj, wb sib tham sib tham los txog ntua rau xyoo uas peb kawm mos 7. Thaum kuv kawm mos 7 ces wb txawm pib tsis tshua sib haum pes tsawg lawm. Nyob rau hauv lawv hoob, nyob rau hauv lawv chav ces nws txawm muaj ib tug phooj ywg, yog phooj ywg txiv neej, nws mus nrog zaum. Tus phooj ywg ntawd kuj yog ib tug tub kawm uas kawm ntawv tshaj lij thiab kawm tau zoo kawg. Lawv cia sib nrog rub rawv xwb lauj, mus qhov twg los ua ke nraim, tuav tes rawv, hais tias yog phooj ywg, tiam sis hauv nws tus Facebook twb tsis muaj yus li duab, tseem muaj tus phooj ywg li xwb. Yus lub npe nws muab npas thwv tseem hu yus lub npe xwb, tiam sis nws tus phooj ywg ces nws tseem muab npas thwv sau hais tias tus hlub no thiab. Mas lawv cov phooj ywg, tsis hais txiv neej los yog poj niam, muaj plaub tsib leeg sib sib swm ntawd ces lawv yeej muab hu tus hlub no txhua nrho li. Ces kuv kuj tsis tshua nco qab xav li cas thiab thaum xub thawj os. Tiam sis ua cas muaj ib hmo kuv tuaj mus tham tuaj mus nrog nyob, ua cas tus phooj ywg ho npuab nrees ntawm qhov rooj thiab. Ab, twb tias phooj ywg xwb no ua cas tuaj nrog nyob ne? Kuv khib siab ceev ceev ntag, kuv mus txog ntua ces nkawd pom kiag kuv tuaj ces tus phooj ywg txawm hais kiag rau nws tias li no xwb kuv mus tsev lawm. Ces nws txawm los tsev kiag lawm. Thaum ntawd mas kuv yeej kub nto kiag ib puas lawm ntag. Kuv tias koj tus phooj ywg tuaj dab tsi? Nws tias ab, kuv tsis laib ntawd, kuv kom nws tuaj qhia ntawv rau kuv xwb, tab sis hmo no nws tuaj txog ces nws ho tias nws tsis khoom no ces nws rov qab lawm xwb as. Tsis muaj dab tsi txhob xav ntau. Kuv chim chim tas zog nws tias cas siab me ua luaj, phooj ywg kawm ntawv ib chav xwb na. Kuv li kuv tsis xav tau ib tug hluas nraug siab me siab hluas li koj ko lauj. Yus muab xav xav ib chim yus xav tias ntshe yog yus siab me dhau lawm tiag lauj. Ces yus cia li rov qab txias yus. Nws twb ua rau yus chim, ua rau yus npau taws, ua rau yus tu siab lawm, tiam sis thaum kawg yus tseem tau rov qab mus ntxias nws. Kuv tus hluas nkauj no thaum no ces wb tsis tshua sib haum, sib sib phim sib cav sib ceg tas zog, tiam sis kuv yeej hlub hlub nws tas zog. Tej thaum nws xav noj qhob piaj tej yus tsis muaj nyiaj, ces yus tseem los taij yus niam yus txiv mus yuav qhob piaj rau yus tus hluas nkauj noj, es yus dag tias yog hoo hias xib fwb lawv xav tau nyiaj es nqa mus them xib fwb xwb. Txij ntua thaum kuv tham kuv tus hluas nkauj los ces kuv yeej khwv tau nyiaj kawg nkaus li. Txhua txhua lub vas xaum vas thiv, yog kuv tsis mus pab kuv tus hluas nkauj lawv ua liaj ua teb ces kuv yeej mus yos hav zoov, cuab nas cuab noog coj los muag txhawm rau qhov kom tau nyiaj los mus yuav noj nyob rau pem hoo hias pem tsev kawm. Peb lub tsev kawm nyob deb deb ces peb mus kawm ntawv, peb mus ko taw thiab peb mus noj su nyob rau pem xwb. Ces txhua txhua hnub kuv yeej mus them kuv tus hluas nkauj wb noj su xwb, kuv hlub nws tshaj plaws. Txhua txhua hnub tseem ceeb kuv yeej yuav khaub ncaws yuav khoom plig los rau nws tas li yam tsis so. Tiam sis thaum no lauj, nws loj zuj zus tuaj mus ces nws kuj zoo nkauj lawm zuj zus. Nws tham hluas nraug coob coob os. Nws tos thaum twg yus mus laij hav zoov yus tsis nyob lawm xwb, ces nws twb hu zom zaws nws cov hluas nraug tuaj, thiab nws tus phooj ywg uas nrog nws zaum ib rooj ua ke ntawd los kuj tuaj nrog nws nyob tas li. Tiag tiag mas kuv yeej tsis paub, tiam sis qhov kuv paub ces yog nws cov phooj ywg qhia rau kuv xwb. Thaum kuv tham nws lawm ces nws cov phooj ywg poj niam peb kuj sib nkag siab thiab sib swm thiab ces lawv txawm qhia rau kuv hais tias ua cas kuv siab loj ua luaj es kuv tus hluas nkauj twb tham hluas nraug los kuv tsis mob siab li. Tiam sis kuv hnov lawv hais ces kuv xav tias tej zaum lawv lam hais kom wb sib tso xwb. Kuv kuj tsis quav ntsej, kuv tias pom xeeb yog lawv tus hluas nraug tom ntej no yuav yog lawv tus txiv lawm ces yuav tsum tau siab loj, es yus twb tsis tau yuav ne, es yuav tsum cia nws ywj pheej thiab nws thiaj li tsis dhuav dhuav yus. Tiam sis lam hais xwb os, hauv lub siab ces nplaim tawm ces sib ntswg zos kub ib puas oo xa kiag. Yeej xav tias niag maum nqes ko mas ib pliag kuv los ntsib los txog koj mas kuv yeej teb npuag kom ua nws, koj ua ncuav kiag kuv txaus siab hlo xwb los mas, chim siab kawg nkaus. Tiam sis los txog ntua nws xwb ces yus nyuam qhuav pib hais kiag xwb ces nws tes siv ntsej muag dub nciab rau yus lawm lauj, tiam sis ua tus chim tshaj yus lawm thiab. Hais tias yus thiab nws twb yog hluas nkauj hluas nraug es yus tsis ntseeg nws ho mus ntseeg luag lwm tus. Yog nkauj ua nraug zoo li no xwb ces tsis tas ua li. Ces yus tau rov qab los ntxias nws lauj. Tej thaum yus xav xav nrog yus tej phooj ywg mus ua si teb, ces yus hais nws tias yus nrog tej phooj ywg mus ua si me ntsis no ces nws tsis kam. Nws tias kom nrog nws nyob xwb txhob mus mus, yog mus ces mus los txhob tuaj ntawm nws hlawm no xwb. Mas txij ntua thaum kuv tham kiag kuv tus hluas nkauj no wb sib swm los ces kuv pib paub nws lub siab lawm zuj zus ces kuv tej kwv tij phooj ywg kuv txawm pib plam lawv lawm zuj zus. Yog tias ntawm peb no ua ib rooj plig noj thiab tim hluas nkauj lawv, lawv ua ib rooj thiab ces kuv yuav tsum mus koom lawv rooj xwb es tso peb rooj pov tseg. Yog tias kuv koom peb rooj es tsis mus koom lawv rooj lawm ces kuv tus hluas nkauj ntawd ces ntuj chim ntag lauj. Chim ntag ces ib chim ces yus mus nrog nws nyob ces nws yeej tsis nrog yus hais lus li ntag, xiav xiab lawm xwb. Nws mus nyob nws hauv txaj liaj qhov rooj txaj rau lawm ces tseg yus nrog nws niam nws txiv thiab nws cov yau nyob xwb. Yus nyob nyob yus tuj twm ib chim lawv pw tas ces hluas nkauj mam sawv los txog ces hluas nkauj los cem cem tas zog muab yus de de tos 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 nqaij ntuag tag, muab tej teg muab yus ntaus ntaus mas los txog yus niam tseem ua kua tsib nyuj qus rau yus haus thiab. Kuv tej phooj ywg tej kwv tij ces thaum no lawv txawm pib tsis tshua pom zoo kuv tham kuv tus hluas nkauj no pes tsawg. Lawv tias, Ub, yawg, peb cov kwv tij coob thiab, koj tus hluas nkauj no siab luv thiab siab me dhau lawm. Yog lawj tau mas kav tsij lawj ua ntej xaiv tus tshiab. Los thaum ntawd ces yus yeej xaiv tsis tau tus tshiab li lawm, qhov muag dig tag, yeej xav tias ntiaj teb no ces yog nws xwb. Tiam sis kuv tus hluas nkauj no mas hais txog qhov siab phem li ntawd mas nws yeej nyaum nyaum thiab siab me me tas zog. Tiam sis hais txog txoj kev hlub ces nws yeej puv npo. tsis pub yus ntshaw leej twg thiab. Yus mus txog ntua xwb twb tsis yog yus nrhiav ua kaj rau wb, ho tseem yog nws nrhiav ua kaj rau yus thiab nws xwb. Xam zoj niam tais yawm txiv nrug muag zog lawm xwb ntag ces nws tiam sis tshawb nyuj hnyo yus lawm ntag lauj. Qhov no yog ib qho ua rau peb cov txiv neej tuag siab zoo tshaj plaws. Chim luaj twg los lawb tag nrho xwb ces yus siab txias kiag lawm ntag. Muab hais los txog kuv yog ib niag txiv neej uas tsis sawm zoo tshaj plaws li thiab. Xyoo no peb kawm tag nrho mos 7 xwb, ces peb tuaj mus kawm kiag rau hauv Doo Dauj lawm lauj. Tuaj mus nyob hauv no ces kuv tus hluas nkauj los yeej niaj xyoo niaj xyoo thaum peb kawm tag, ces nws yeej tuaj mus kawm phawb tas li tas li. Ces tuaj txog hauv no los yeej tau sib ntsib tas li thiab. Tiam sis thaum tuaj hauv no ces nws tuaj mus ntsib cov neeg nyob hauv nroog, lawv los dawb zoo nraug muaj nyiaj txawj ntse thiab, ces kuv tus hluas nkauj lub siab txawm pib hloov, nws txawm pib nrhiav teeb meem li ub li no. Thaum no ces tuaj nyob hauv no kuv tuaj xeem hauv mos xos kuj tsis tiv thiab. Txog lub cuaj hlis ces kuv tus hluas nkauj rov qab lawm, ces kuv xeem mos xos tsis tiv, kuv lam mus kawm ua dag ua dig tau ob peb hnub. Kuv yeej xav hais tias yuav kawm ntxiv thiab tiam sis tsis muaj nyiaj lauj. Tsis muaj nyiaj ces yog yuav nyob kawm ntev li no xwb, xyov yuav kawm txog hnub twg, kawm tas los xyov puas tau hauj lwm ua thiab. Tsis tas li ntawd los kuv tus hluas nkauj los hu hu xov tooj rau kuv tas zog hais tias yog kuv xeem tsis tiv ces kom kuv kav tsij los mus nyob pem zos los tos nws, es lwm xyoo nws kawm tag wb mam li ob leeg tuaj xeem, tuaj mus kawm ua ke xwb. Choj nyob nrad nws nco nco kuv thiab nws tsis ntseeg kuv siab li. Vim nyob hauv nroog no los hluas nkauj coob coob thiab, ces nws los quaj quaj hais li ntawd rau kuv thiab kuv niam thiab kuv txiv nkawd los kuj ho tsis muaj nyiaj pes tsawg. Kuv twb muaj ob tug tij laug kawm hauv no lawm thiab ces kuv txawm xav li cas los nyuaj ces kuv txawm rov qab mus rau pem zos, rov qab mus nrog kuv niam nkawd ua liaj ua teb os, mus kaw ntoo muag, luaj teb ntov ntoo caum npua teb tua qaib qus lawm xwb. Thaum no kuv cov tij laug lawv cem cem kuv tas zog hais tias kuv tsis tsim txiaj dhau lawm lawv tsis xav pab. Kuv niag hluas nkauj tib niag zoo li ntawd xwb, siab me li me siab luv li luv, tuaj ntsib kuv niam thiab kuv txiv lawv, ntsib kuv cov tij laug lawv es nws ua ntsej muag dub muag txi xwb, yeej tsis hais lus, hais lus los yeej tsis teb. Es kuv tseem muab kuv txoj kev kawm tso tseg los nrhiav niag hluas nkauj no xwb ces lawv tsis xav pab lawm. Tiam sis kuv tsis quav ntsej, kuv xav tias lwm hnub tus nrog kuv ua neeg yog kuv tus hluas nkauj, tsis yog kuv tij laug los yog kuv niam kuv txiv. Kav liam puas chawj lauj, twb tsis yog hais tias yus tsis kawm, tiam sis yus twb xeem tsis tiv mos xos ces kawm tej nyuag sab nraud tas nyiaj ntau ntau thiab, kawm tag los tsuas tau qib siab xwb, twb tsis tau pas li nyas tis. Ib qho ntxiv los tsis muaj nyiaj txhawb peb peb leeg thiab ces tos lwm xyoo seb puas npaj tau me ntsis nyiaj tso. Thaum no ces kuv tus hluas nkauj txawv kiag lawm lauj, nws txawm pib muaj cov hluas nraug nyob nram nroog tuaj saib nws. Nws yeej tsis qhia rau kuv, kuv yeej tsis paub, thaum no kuv khwv khwv thiab nyob hav zoov ntau xwb. Thaum no ces thaum twg yog lawv muaj hauj lwm, muaj ub muaj no xav hu yus tuaj pab lawv no ces mam li hu yus tuaj mus cuag xwb. Ho yog tsis li ntawd yus nco nco nws tas zog, yus hu tuaj rau nws tias nco nco koj es tuaj saib koj yom, no ces nws tias txhob tuaj, kuv tsis khoom. Xyoo no yog xyoo kawg lawm thiab ntawv ntau ntau tas zog, tsis khoom kiag li os, tseem saib ntawv, es txhob maj tuaj nawb, thaum twg yog khoom kuv mam li hu koj, hmo twg yog khoom mam hais koj koj mam tuaj. Kuv tias txhob dag mas, thaum peb kawm ntawv twb tsis muaj ntau thiab los siav. Ces nws tiam sis cuab kiag nws zaj lawm thiab ntag lauj. Nej es ntawv yuav cas muaj ntau, sim neej no kawm ntawv es kawm ruam li ruam, kawm tag mos 7 ABC tau Z twb tsis tau, lej khu lej ham twb laij tsis tau li na. Es nej yuav cas pom ntawv, nej yuav cas pom ntawv ntau no? Cov yam koj ko ces tam sim no mus ua kas mob kos xyov lawv puas tseem yuav lawm ho, hais lus Nplog lawv twb tsis meej li thiab. Nej tsis rau siab kawm ntawv ces nej tsis nkag siab peb cov rau siab kawm ntawv no kiag li. Nws xav li no thiab ntag lauj. Ces kuv los yeej yog ib tug neeg uas tsis tshua rau siab kawm ntawv li nws hais tiag. Kawm ntawv ces thaum twg yog lawv laib kawm ces peb kuj laib kawm, tiam sis yog thaum twg lawv tsis laib kawm lawm ces kuv yeej nrhiav qhov rais dhia los mus nrog nws los mus tsev lawm xwb. Ho kuv yeej tsis tshua saib ntawv, kuv yeej tsis tshua keej pes tsawg thiab qhov kuv xeem tsis tiv. Ces kuv txawm xav tias yog li ntawd thiab, tuaj mus pom nws tej npawb xov tooj sau tias thij hav thij hav, los yus nug tias leej twg, nws tias cov no yog cov lub aib kawm nyob rau nram mos xos, es tsis laib lej xa mus rau lawv keb thiab lawv hais tuaj xwb. Kuv tias li ntawd xwb ua cas ho sau tias thij hav no nws? Los nws kuj hais tias, ab, los tias thij hav no ces yeej hais rau txhua leej txhia tus swm, los yog tias tiv paj lawm kuv tej phooj ywg txhua tus kuv yeej hu li ntawd ces hu swm li no xwb, mas tsis tau txhais tias hu li no yuav yog hluas nkauj hluas nraug. Yus sib swm zoo li phooj ywg ces yus hu raws li ntawd xwb na kom sawv daws sib nkag siab, sib swm xwb txhob xav ntau. Yeej siab me ruj rwg tiam sis kuj kav liam. Thaum no kuv tos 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 nws, nws kawm tag nrho mos 7 lawm lauj. Nws kawm tag nrho mos 7 ces nws yuav npaj tuaj mus kawm nyob rau hauv Doo Dauj. Ces nws rov hais rau kuv hais tias Vaj, kuv saib koj thiab kuv wb tej zaum mus tsis taus lawm, es wb sib tso nawb, ib ntus no kuv saib wb sib ceg dhau lawm ces wb mus tsis tau lawm mog. Zoo li koj thiab kuv wb no sib tham mus ntxiv los tsis luaj twg lawm, Ces kuv thiaj li tias ua cas ho sib tso nawb, es qhov sib cav sib ceg no yeej yog leej paus kab tib wb puag thaum ub los lawm ne. Nws tias tso ces tso xwb, sib ceg dhau lawm. Ob, thaum no kuv cia li mag tso lauj. Kuv hu mus nrog nws tham ces kuv quaj quaj tas zog rau nws, los nws tsis quav ntsej kuv li lawm ntag, nws muab kuv nploj kiag lawm. Ces nws txawm mus nram doo dauj lawm ntag, nws txawm mus xeem ntawd lawm. Kuv nyob rau pem toj siab no, ces thaum ntawd kuv txawm rau rau siab mus laij hav zoov hav tsuag ces kuv txawm npaj tau me ntsis nyiaj yuav los ntog ib lab ntawd ntag. Ces kho kho kuv siab kuv au au hav tas zog, ces kuv tus phooj ywg uas lub npe hu tias Koob no mas nws tuaj mus nyob rau hauv doo dauj lawm thiab. Kuv tus phooj ywg hais tias Koob no mas nws yog ib tug uas nas hib keej los yog ib tug tub kawm tshab lim nyob rau hauv peb lub hoo hias. Ces nws tuaj mus xeem nyob rau hauv doo dauj mas nws kuj tsis tiv thiab. Ces xyoo ntawd nws tsis tiv ces nws ntiav kawm tos, ces xyoo tom qab los yog xyoo no ces nws rov qab mus xeem ces nws tiv lawm. Tiam sis nws kuj tsis kawm thiab lauj, nws kuj tseem kawm nws cov ntiav ntawd xwb ces kuv txawm tuaj mus nrog nws nyob tuaj mus lam hlwb ob peb hnub no, tuaj txog ua cas kuv tus hluas nkauj cia li rov qab muab kuv ntaus nplov, rov qab sau ntawv tuaj rau kuv tias nco nco kuv tas zog es thov txim thiab. Yav tag los siab kub dhau lawm ua yuam kev xwb, kom wb rov qab los khwv ntis. Thaum no ces kuv zoo siab hlo ntag, wb rov qab mus khwv ntis kiag. Kuv rov qab mus nrog nws nyob tham nws tau ob peb hnub ces nws tiam sis hais rau kuv hais tias nws lub nqi hoob es tag hli lawm nws tsis muaj nyiaj them, seb kuv puas tshuav me ntsis kuv pab nws. Thaum ntawd tom thawj yus kuj tseem tshuav me ntsis thiab yus hlub hlub nws tas zog ces kuv txawm muab kuv cov nyiaj kawg kawv coj mus pab nws them lawm lauj. Wb rov qab sib tham los tau ob lub hlis tom qab kiag xwb ces nws tuaj mus xeem tau nyob kiag rau hauv doo dauj lawm. Nws yog ib tug ntxhais kawm nyob rau hauv. Thaum no nws tau kiag cev khaub ncaws dawb coj ka la vav, muaj tsim ntxiag, zoo nkauj rhib mus kawm ntawv tas li lawm xwb lauj. Yus yeej mob mob siab tas zog, ntshai ntshai tias nyaj tsam nws mus tham hluas nraug los ua tsis tau li cas ces lam ntsia xwb. Mas kuv tus hluas nkauj wb mas ua ntej no wb yeej sib tso muaj peb plaub zaug tiam sis tso tas rov qab tham, tso tas rov qab tham no xwb yeej tso tsis tau li. Thaum no ces nws mus kawm ntawv ces nws yeej tab meeg tham hluas nraug li lawm lauj. Nws tham tau ib tug hluas nraug kawm nyob rau hauv lawv qhab nab thiab tiam sis yog lub aib nws me ntsis lawm. Nws kuj tham tau ib tug hluas nraug Hmoob Mes Kas thiab. Kuv yeej paub tias nws tham hluas nraug kuv mob mob siab tas zog kuv hais nws tias, Sua, kuv thov koj thiab koj txhob tham hluas nraug mas. Thaum xub ces nws kuj hais rau kuv tias lam tham ua si xwb, tus tiag tiag ces yog koj. Lawv kuv lam nrog tham lub xov tooj xwb, tus niaj hmo nyob ua ke noj ua ke pw ua ke yog koj xwb ne, koj yuav txhawj ua tus dab tsi nawb? Ua thiab ua ntag lauj, ib ntus tom qab nyias tus hluas nraug Hmoob Mes Kas txawm pib xa nyiaj los rau nws. Nws tus hluas nraug tub kawm txawm pib tuaj saib nws, nws txawm pib mus saib tus hluas nraug tub kawm. Thaum no ces kuv nyob rau pem roob pem zos xwb, lawv tuaj sib saib ces tuaj pw ua ke zoo nkaus li thaum nrog kuv thiab xwb los kuv twb tsis paub. Thaum no yus hais nws ces nws cem yus tias niag ntsej muag ruam, ntsej muag npab noj, cas koj yuav tsis nkag siab xeem qhov kiag li. Koj puas paub tias peb na, peb yog tus ntxhais kawm muaj lab dab ntxiag na, ces kuj yuav tau muaj phooj ywg kom coob me ntsis los pob. Tej thaum yus ua qhoos kas tej tsis paub ua dab tsi, yus ua tsis tau kuj nug tej lub aib uas lawv kawm kawm keev kawm ua ntej los lawv qhia yus xwb los pob. Ntsej muag mab noj li ko yuav cas paub dab tsi, ib tug ntaub tug ntawv luaj twm los koj twb tsis paub nyeem na. Es koj pheej tab yuav los hais kuv dab tsi? Koj puas paub hais tias tam sim no kuv tham koj xwb ces koj hmoov ntuj npaum li cas lawm ne? Tsuas yog kuv tseem tsis tau tso koj xwb ces hmoov ntuj kawg los mas koj muaj cai qhov twg los txwv kuv? Kuv tsis tau yog koj poj niam lauj. Thaum no nws cem yus li no mas ntuj mob yus tshaj plaws. Nws tham tham nws tus hluas nraug Hmoob Mes Kas, yus tias kom txhob tham tham lawm los nws cem kuv hais tias koj muab nyiaj tau rau kuv siv los? Koj niag txom nyem li txom nyem na, kuv yog tus poj niam kiag xwb kuv tseem liab wb xwb na. Koj lub ntsej muag txiv neej ntawd koj tsis txaj muag los koj tseem txwv tsis pub kuv tham hluas nraug thiab. Kuv tus hluas nraug Hmoob Mes Kas no kuv tham kuv tsis tau txhais tias kuv yuav yuav no na. Kuv tham nws, nws nyiam kuv, nws hlub kuv, nws xa nyiaj los pab kuv kawm ntawv xwb na, koj tseem txwv kuv thiab koj xa nyiaj kuv siv los? Kuv saib koj hauv koj lub hnab kab paus ntuag ntuag ko twb tsis muaj nto 10 phav hauv sav. Nyab tsam kuv muab koj tso koj nyuag ntawm ko. Nws yeej cem yus yam tsis txuag kiag li, tiam sis yus ntshai ntshai plam nws tas zog vim sib tham los tau muaj plaub tsib xyoo ntev dhau lawm. Thaum no ces kuv yeej quaj ua hnub ua hmo, mob siab tiag tiag. Es cas thaum nyob rau pem zej pem zos, nws yeej pom yus lub neej hais tias txom nyem npaum li cas, yeej paub hais tias yus lub tsev khaub hlab npaum li twg. Tej zaug nws twb tuaj nrog yus nyob pw hauv yus lub tsev, lub me tsev ntxhov hnyo nas tsuag khiav zom zaws. Ua cas thaum ntawd nws tsis hais? Thaum ntawd nws mam li hais rau yus tias tsuas yog muaj yus xwb, tej tsev no yog tej laus tej xwb, lwm hnub sib yuav tau mam li sib pab khwv. Thaum no kuv mam li paub hais tias tus hluas nkauj uas nws hlub hlub yus, nws txawj txawj muab kev hlub rau yus, ces nrog lwm tus los nws yeej txawj txawj muab kev hlub rau lwm tus tib yam nkaus thiab. Kuv cov phooj ywg muaj coob leej ntau tus yog kuv tus hluas nkauj ntawd lawv cov nus, lawv twb hais rau kuv tias npawg, xam tias peb yog phooj ywg thiab hais koj, peb tus muam no tiag tiag tsis tsim nyog koj tham lawm. Koj yog peb cov phooj ywg peb thiaj li hais, Koj puas paub hais tias koj thub nthe tag nrho koj lub neej txhawm rau nws ib leeg xwb? Koj tos nws, neb mam tuaj kawm ntawv ua ke, tam sim nim no koj tsis muaj nyiaj lawm koj tuaj kawm tsis tau, es nws tau yog ntxhais kawm lawm nws saib tsis taus koj, koj tsim nyog tso nws mus nrhiav tus uas kom phim nws nawb mog. Es yus rov qab los peem yus lub neej, yus yog ib tug txiv neej yawg na yawg, koj yuav muaj ntsej muag dev coj los looj koj lub ntsej muag mus tiv ua tus dab tsi? Yus yog ib tug txiv neej yawg, txhob cia yus lub taub hau rau poj niam hla hla. Koj tsis mob siab los cas, koj tsis muaj siab muaj ntsws los cas? Peb yog koj cov phooj ywg ces peb twb pab mob siab na. Yus tej phooj ywg los lawv yeej hais li ntawd rau yus, tiam sis yus tus hluas nkauj tej phooj ywg tej neeg tsa los yeej hais rau yus tus hluas nkauj tias, ntuj ua suab ua suab, koj ib tug ntxhais kawm zoo nkauj rhib, ntxhais kawm mos xos kawm doo nrauj li koj, koj tseem tham koj niag hluas nraug khib khib nyiab puag pem zos, ib tug ntaub tus ntawv los twb tsis kawm. Qhov peb pom nws ua tau ces niaj hnub khwv phom mus hav zoov xwb las as, tsis txawj ua ib yam dab tsi li. Txom nyem li txom nyem os, nws txiv lawv muaj ob niag poj niam thiab me nyuam coob li coob twb khwv tsis koob li. Los yog noob niam yau lwm hnub koj mus yuav kiag tau nws thiab ces ntuj, mus nrog lawv nyob ib xyoos kiag xwb koj yug kiag ob tug me nyuam thiab ces thaum no ntshe koj yuav zoo kiag tib yam lawv, ib ntus xwb ces nws yuav kiag tib tug niam yau los thiab ces koj ces kua muag ntshav kawg los. Tiam sis nws los kuv yeej paub hais tias tej zaum sib tham ntev dhau los lawm es nws khuv xim lub neej yav tas dhau los nws thiaj li tsis tso yus thiab xwb. Cia li hais tias yuav tias tso no los zoo nkaus li tsis muaj dab tsi los ua kom tsim nyog sib tso thiab. Ces thaum ntawd kuv mob mob siab tas zog, kuv yeej paub hais tias nws tus hluas nraug uas nws tham nyob hauv lawv lub tsev kawm yog leej twg ces kuv txawm hu xov tooj mus rau tus phooj ywg ntawd tias, phooj ywg, kuv thov koj thiab, kuv yog Sua tus hluas nraug. Sua twb sib tham puag thaum ub tseem me me los lawm, tiam sis nim no Sua tuaj kawm rau hauv nroog no lawm ces Sua tuaj tham koj lawm xwb es thov koj txhob tham Sua lawm thiab, kuv mob mob siab li. Kuv tsuas tos Sua kawm tas ces Sua twb yuav sib yuav lawm. Ces tus tij laug ntawd txawm hais rau kuv tias, kwv ntxawg, hluas nkauj xwb ces yawg tsis muaj teeb meem os, hluas nkauj xwb tsis muaj teeb meem, kuv yog tus neeg nkag siab, peb cov txiv neej ces peb txhob muab hluas nkauj coj los ua rau kom peb tej kwv tij phooj ywg sib tu nawb mog. Tab sis mas koj tus hluas nkauj Sua ntawd kuv twb tsis tau tham os, tsuas yog nws tuaj ntsib kuv thiab nws pheej tab sau ntawv thiab hu rau kuv xwb. Es yog koj ho siab tsis loj no lauj no los koj kom nws txhob hu xov tooj thiab txhob sau ntawv rau kuv lawm xwb mas. Kuv los kuv muaj kuv hluas nkauj zoo thiab kuv yeej tsis npaj siab yuav tham nws thiab. Kuv nrog tus tij laug ntawd tham li ntawd tag ces kuv twb zoo siab tsawv lawm. Tiam sis ntshe tus tij laug ntawd txawm hais rau kuv tus hluas nkauj tias koj tus hluas nraug tsis pub sib tham, hu tuaj nrog kuv tham lawm no ces ntshe kuv tus hluas nkauj chim lauj. Kuv nyob nyob ua cas kuv tus hluas nkauj cia li hu xov tooj rov les rau kuv tias koj nyob qhov twg. Kuv tias tam sim no kuv nyob rau tom koob lawv hoob, tos nej tshuav leej twg nej nyob xwb no ces kuv tias tshuav koob wb ob leeg xwb mas kuv nrog kuv tus phooj ywg koob wb nyob ib chav thaum ntawd. Kuv tsis muaj dab tsi ua tab sis mas kuv mus pem tsev khwv tau me ntsis nyiaj ces rov qab tuaj nram nroog no tuaj saib kuv tus hluas nkauj thiab tuaj saib kuv tus phooj ywg. Thaum ntawd kuv tus hluas nkauj mas nws tus hluas nraug twb xa tau ib qho nyiaj los yuav tau ib lub mos taus xais rau nws lawm. Nws txawm caij kiag nws lub mos taus nrov rib tuaj txog ntua rau ntawm kuv tus phooj ywg lawv chav ntag. Tuaj txog ntua xwb ces kuv tseem zaum zaum nyob rau hauv hoob. Kuv saib nws nkag kiag nraud tuaj ces nws ntsej muag liab ploog, nws tuaj ntsiab nkaus kuv ntsej tsho thiab teb tawg ncuav rau kuv ua nws kuv ces kuv mloog tes kuv sab plhu ntawd ces teb lawm hlo li lawm, mob tsis mob kuv ces taub hau tig kev ntxees rov qab los nyob qhov qub mas rov qab nplhawm tig loo rov qab los. Kuv tias ua cas koj yuav nto kuv siv zog ua luaj li. Ces kuv tus hluas nkauj cia li cem tau tes nkis rau kuv tias koj ntsej muag npaj nauj, ntsej muag ruam, ntsej muag txom nyem ntawm koj na. Koj tseem muaj cuab kav hu mus rau kuv tus hluas nraug no thiab, hais tias koj yog kuv tus hluas nraug no thiab no puas yog? Koj tus ntawm ko koj cia li tseg na. Koj puas paub hais tias tam sim no Aib Daus tu siab rau kuv lawm koj yuav ua li cas? Mas tus tij laug ntawm lub npe hu tias Daus mas nws yeej muab hu tias Aib Daus Aib Daus no xwb. Yog tias Aib Daus tu siab rau kuv lawm na, ces koj tus ntsej muag ko, kuv yuav muab koj luam kom ti nkaus av ntag ho. Koj puas paub hais tias koj txom los txom nyem ruam los ruam, twb tsis muaj qhov dab tsi phim kuv li no koj tseem muaj cuab kav mus hais rau nws tias koj yog kuv tus hluas nraug no thiab los puas yog? Kuv thiaj li hais rau nws tias Sua, koj hais dab tsi li ko? Koj hais tias kuv ruam, thaum ntawd kuv tias kuv yuav kawm ntawv, koj hais tias kom txhob kawm es tos koj. Koj hais tias kuv txom nyem, kuv yeej txom nyem kuv lub neej koj yeej pom puag thaum me me los lawm. Ua cas thaum ub koj tsis hais nim no koj mam los hais? Ces nws tsis quav ntsej li lawm lauj, ntshe nws chim rau nws tus hluas nraug dhau lawm, ntshe nws tus hluas nraug muab nws cem thiab los cas. Nws ces xa kua muag poob dawb vog ho cem li cem tau tes nkis rau kuv, ntsej muag ruam tsis muaj ntsej muag ruam, npab nauj khaub hlab, noob niam yau npaum ub npaum no, txom nyem li txom nyem ib lub tsheb twb tsis muaj, tuaj tham kuv tseem qiv phooj ywg tej tuaj xwb. Koj puas paub tias koj thiab kuv sib txawv deb npaum nkaus ntuj thiab av? Kuv tus no yog pom xeeb yog ib tug ntxhais kawm doo dauj, kuv lub hom phiaj, kuv tus txiv tsis yog ib tug neeg ruam ruam li koj lawm, kom koj paub tseg thiab txhob tos tos kuv lawm. Txoj txij peb kawm tas doo dauj li no na, peb tej txiv, peb xav yuav cov txiv ua laj ua kam ua nom ua tswv muaj nyiaj nplua nuj lawm xwb. Zoo li nej ko xwb peb tsis tau quav ntsej txog, tsis tau khev txog li. Yog nej xav yoog peb ces yoog, tsis xav yoog ces txhob los ua li ub li no, kom kuv lub neej ntxhov quav niab thiab kom kuv tus hluas nraug chim rau kuv. Kuv tias Sua, koj tus hluas nraug ntawd nws twb hais rau kuv tias nws muaj hluas nkauj lawm, nws twb tsis nyiam koj, nws muaj nws hluas nkauj zoo nws twb yuav npaj yuav, es tsuas yog koj sau ntawv rau nws heev dhau lawm, nws lam teb koj no xwb, es thov koj thiab txhob tham tus ntawd lawm. Thaum no ces wb sib ceg sib ceg sib dua sib dua, nws muab kuv cem dhau lawm. Kuv tus phooj ywg Koob thiaj li tawm hauv txaj los thiab los ceem wb. Nws thiaj hais rau kuv tus hluas nkauj tias Sua, thaum ub lub neej txom txom nyem nyob puag pem roob, kuv saib koj twb siab ntev thiab twb yog ib tug neeg txawj hais lus thiab, xav tsis txog tias hnub no koj yuav txawj hais cov lus uas mob siab thiab khib siab tag npaum li ko. Kuv tus phooj ywg Vaj no kuv yeej paub hais tias nws txom txom nyem, tsis muaj nyiaj li nej los mas, nws ruam ruam nws tsis txawj ntse li koj, tiam sis yog koj tsis nyiam nws tsis tham nws kuj txhob dag nws los pob. Ua cas koj dag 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 nws txog tav no, tsis nyiam nws kuj qhia ncaj ncaj tias kom koj tsis nyiam nws kom neb txhob sib tham, kom nws txhob nkim lub sij hawm rau koj. Ua cas koj dag nws txog tav no? Txawm txog tav no lawm koj tsis nyiam nws los kuj twb zoo hais, tsis tsim nyog koj yuav los muab nws thuam li ko. Koj thuam tias nws npaj nauj ruam txom nyem npaum ub npaum no, ua cas thaum ub kuv yeej pom ntsoov hais tias koj siv nws cov nyiaj koj thiaj li kawm tag xam mas thiab xwb, ua cas nim no koj yuav hais tau li ko? Ces kuv tus hluas nkauj Sua txawm ntsiag zog lawm ntag, vim kuv tus phooj ywg Vaj no mas hais txog kev txawj ntse xwb nws yeej tshaj kuv tus hluas nkauj no lawm ntau npaug. Hais txog qhov muaj nyiaj xwb no los nws yeej tshaj lawm deb. Muab piv rau phab twg los kuv tus phooj ywg no yeej zoo tshaj kuv tus hluas nkauj lawv lawm deb thiab nws ho yog lub naib thiab ces kuv tus hluas nkauj thiaj li tsis kam cav kuv tus phooj ywg. Kuv tus hluas nkauj txawm ntsiag zog, ces nws thiaj li hais rau kuv hais tias koj thiab kuv ces tag li no lawm xwb. Txij hnub no lawm tod koj tsis tim tuaj kom kuv pom koj lub ntsej muag ntxiv lawm nawb. Lub ntiaj teb no kuv tsis xav pom koj ntxiv niag ntsej muag ntxim ntxub niag ntsej muag qias neeg. Yog kuv paub tias sab teb chaws no muaj koj ces kuv yeej tsis nyob sab no lawm, kuv yeej mus nyob ib sab teb chaws. Thaum no ces yus ruam ruam thiab yus niag siab poj niam thiab ces yus cia li khaws quaj lawm xwb. Ces kuv niag hluas nkauj Sua cia li caij tsheb rov qab mus lawm. Kuv mob mob siab kuv quaj quaj tas zog, ces kuv niag phooj ywg Koob ntawd ntxias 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 kuv ntxias tsis tau kuv ces nws txawm hu ob tug phooj ywg tuaj ntxiv thiab yuav tau ib co npias los peb haus. Kuv quaj quaj tas zog kuv tias puas yog kuv ua txhaum lawm, kuv puas tsim nyog rov qab mus khw nris los yog rov qab mus thov nws sib tham dua. Tiam sis kuv cov phooj ywg cheem zom zaws, tus cheem li cas los muaj. Tiam sis kuv tus phooj ywg Koob ces thiaj li hais rau kuv tias, Npawg Vaj, koj thiab kuv wb ua phooj ywg puag thaum muaj hnub nyoog 5 xyoos kawm pom ib los mus lawm. Kuv hais li no rau koj nawb, koj tus hluas nkauj ko, neb sib tham li cas los kuv yeej paub, neb ua li cas los kuv yeej paub. Kuv nkag siab koj tus hluas nkauj zoo thiab koj zoo tsis yog kuv xwb, kuv hais rau koj. Yog tias npaum li no lawm koj tseem tsis muaj siab muaj ntsws, tsis ris siab ris ntsws tseem rov qab mus tham thiab ces, yog koj tham koj tus hluas nkauj ces koj txhob hu kuv ua phooj ywg lawm, kuv tsis yog koj tus phooj ywg ntxiv lawm nawb mog. Hais li no rau koj xwb. Thaum no kuv saib kuv tus phooj ywg cia li yuav chim rau kuv thiab, tiam sis kuv yeej mob mob siab kawg nkaus. Kuv tus phooj ywg Vaj ntawd thiaj hais rau kuv tias, Npawg, twb tsis hais yog hluas nkauj na, txawm yog poj niam kiag lawm los nws twb tsis tau tsim nyog yuav los cem yus niam yus txiv, cem yus li ntawd, yog poj niam xwb tsis tau yog yus niam. Es koj tsis yog txiv neej yawg los cas, luag tej cem yus mus ntawd koj tsis paub mob siab, koj tsis paub txaj muag los cas, tseem yuav rov qab mus raws tham thiab. Kuv saib koj twb ntse thiab zoo nraug thiab, cov hluas nkauj uas zoo nkauj tshaj ntawd koj twb tseem yuav tham tau, es yuav los tuag rau tej tug hluas nkauj no dab tsi? Tsis txhawj kiag npawg, tsis txhawj, hais txog hluas nkauj xwb mam nrhiav. Kuv quaj quaj thiab kuv tias yus ruam thiab txom nyem npaum no, yuav cas nrhiav tau ib tug neeg uas hlub yus tshaj ntawd lawm. Kuv tus phooj ywg thiaj hais rau kuv hais tias, hais rau koj phooj ywg, ua hluas nkauj ces koj tham tus no koj yeej xav tias hlub koj tshaj plaws li lawm, tiam sis koj plam tus no koj mus tham tus sab tod, ces tus sab tod tseem hlub koj tshaj li qhov qub thiab. Mas qhov no kuv tsis paub tias tiag los dag, tiam sis tej zaum nws kuj lam ntxias kom yus zoo siab xwb. Ces thaum ntawd kuv ib siab tu siab nrho xav tias sim neej no tsis tau nws lawm ces yus ruam ruam thiab txom txom nyem ces yus lam ua siab rov qab los nyob pem toj roob, los nyob nrog yus lub neej txom nyem xwb, ua siab tu siab nrho lawm. Txij ntua zaum ntawd ces kuv thiaj li ua ib siab tu siab nrho nws tej duab ces kuv lwv tag nrho. Yav tas los puag thaum ub mas kuv yeej nkag tau nws tus fev, nws nkag tau kuv tus fev, tiam sis txij ntua nws tuaj kawm hauv Doo Dauj ces kuv nkag tsis tau nws tus lawm, nws thiaj tseem nkag tau kuv tus xwb. Kuv tus fev ntawd ces kuv muab tso kiag rau nws siv, kuv mus xaj kiag tau ib tug tshiab kuv siv lawm. Kuv los nyob pem zos no, rov qab los ua zog noj, los luaj teb ntov ntoo, nyob hnub noj hnub. Tiam sis kuj zoo qhov muaj txoj hmoo thiab kuv tus phooj ywg Vaj nws kuj tsis tso kuv tseg. Muaj kiag qhov hauj lwm qhov twg xwb ces nws twb qhia kuv tias npawg, seb koj puas xom cai ua qhov hauj lwm no, koj xom cai ces kuv tiv tauj rau koj ua. Hais txog nyiaj hli xwb mas kom siab siab yeej tsis siab, hauj lwm yeej hnyav tsawv. Tiam sis phooj ywg, kuv hais rau koj, yus yog neeg txom nyem xwb, txhob tib hauj lwm kiag, txhob tib nyiaj hli kiag, tsuas yog lawv au yus xwb ces lam log. Ua li Nplog hais os, nav aus npaum xuj los yog hnyav los ua, sib los ua. Koj ua txoj no, ib ntus koj thiaj li xav pom txoj sab tod nawb. Nws qhia thiab qhia kuv, ces thaum no kuv txawm mus nrog lawv ua zog tsav tsheb, tsav tsheb thauj av. Ces ua thiab ua, ua mus ua tuaj, yus kawm tau me ntsis nyiaj lawm yus mam li los loo thwv ua lag luam lwm yam thiab. Kuv ua li ntawd tau ob lub xyoos xwb, ces thaum no kuv twb tsis nco qab kuv tus hluas nkauj lawm. Ho hais txog kuv lub neej, kom muaj muaj nyiaj kuj tsis muaj thiab, tiam sis kuj tsis muaj cov neeg uas yuav kam los thuam thiab los cem yus tias yus txom nyem, tsis muaj cov neeg uas yuav ua saib tsis taus yus lawm. Tsheb caij xwb, kom muaj muaj nyiaj yuav tau tej kev cim zoo li lawv mas kuj tsis muaj, tiam sis cov tsheb xij pab tus plaub lub hlo xwb los yus kuj muaj nrog luag tej caij, tseem yog ib tug tub hluas niaj hnub nim no hnub nyoog 20 tawm xyoo xwb. Kuv tus hluas nkauj thaum ntawd ces nws muab kuv tso ces nws au au hav rau nws tus hluas nraug tas zog. Nkawd sib tham tau ob lub hlis xwb ces nkawd sib yuav kiag lawm lauj. Nkawd sib yuav mus rau ib ntus xwb ces xyov yog ua li cas tsis sib haum thiab hnov hais tias tus hluas nkauj no nws nyaum nyaum tas zog ces tsis hwm cov tij laug, tsis hwm cov niam tij thiab tsis hwm niam pog ces lawv rov qab muab xa rov qab tuaj lawm nawb. Muab xa rov qab tuaj ces thaum no nws tham tham nws tus hluas nraug Hmoob Mes Kas ces hluas nraug Hmoob Mes Kas kuj los yuav, tiam sis nyuam qhuav los yuav kiag xwb ces txawm muaj COVID lawm lauj. Tus hluas nraug rov qab lawm ces tus hluas nraug tos tsis tau, ces tau peb lub hlis xwb ces tus hluas nraug Hmoob Mes Kas muab nrauj kiag lawm thiab. Ces niaj hnub nim no ntawd los nws tsis muaj kawm, dab tsi tsis muaj ua. Ces dhau ntawd nws txawm tham tham hluas nraug nws tuaj ua poj laib nyob rau hauv nroog, nws thiab ib pab nyuag phooj ywg niaj hmo mus haus npias tim tej daus qhas, haus txog ib tag hmo tej ces mus rau vais vam. Dhau ntawd ces ib leeg caij tus hluas nraug los mus pw npab phav lawm xwb. Ces nws txawm mus tham tau Hmoob ib tug txiv muaj muaj nyiaj tas zog, tham thiab tham, tham thiab tham ces tus txiv ntawd txawm yuav nws mus ua niam yau. Mus ua niam yau tau ib lub xyoo xwb ces tsis haum tus niam loj lauj. Tus niam loj los yog thwj neeg ib yam nws, heev los heev nyaum los nyaum, tus niam loj ces hawv qawm qhov yuav muab tua pov tseg xwb. Nws tab tom muaj ib tug me nyuam muaj ob lub hlis xwb ces nws cia li raug rov qab ua poj nrauj kiag tuaj thiab. Ces muab hais los txog nws twb ua poj nrauj peb tom nkaus lawm. Ces tom qab ntawd tsis paub tias xyov yog ua cas, xyov yog thaum ntawd es mus ua ntxhais tos qhua nyob rau hauv nroog Vias Cas los xyov yog ua li cas nws cia li mob nws lub tsev me nyuam ua paug. Mob mob tas zog ces tsis muaj nyiaj mus phais lauj. Mob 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 yuag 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 ces nws tus niam laus thiab tus txiv laus mam li xa tau ib qho nyiaj nws coj nws lub tsev me nyuam coj mus phais tag, ces mam li khai. Thaum ntawd peb muaj ib tug dab laug, tus me ntxhais yuav txiv ua tshoob ces kuv thiab peb cov phooj ywg txawm los mus koom. Mas thaum no kuv tus phooj ywg Koob ces nws yeej muaj nyiaj thiab nws rau rau siab peem tas zog. Nws tsis kawm ntawv ib yam kuv thiab tiam sis muab hais nws kuj muaj hmoo kawg, nws rau rau siab ua lag luam ces nws kuj nyuam qhuav yuav tau ib lub Levo rau nws lawm. Ces thaum ntawd peb cov phooj ywg los, peb kuj leeg lub tsheb loj, peb los nres nkaus. Peb nqa kiag peb cov npav xeeb coj los ntsaws tsuag tsuag ua cas peb zaum zaum noj mov ib pliag kuv txawm pom ib tug neeg los txhab txhab zaub mov. Cas zoo nkaus li kuv twb yuav paub yuav paub ne. Kuv mam nug kuv tus phooj ywg tias yawg, niag ntawd yog leej twg na, cas zoo nkaus li kuv twb yuav paub. Niag phooj ywg ntawd mam qhia tias ntuj, ua ntsuag ua txuj heev os, cas niag ua txuj tsis paub li ko na. Koj tsij sawv tsees mus, mus nrog tham thiab mus nqa ib khob npias mus, mus nrog nws haus ib khob npias ua ke los mas. Qub nkauj qub nraug lawm ib yam li cas los keev tau pw ib txaj los lawm, ntev sib ntsib lawm lam mus sib tham. Kuv xav tsis tawm li, kuv tias hais dab tsi li ko na. Ces kuv tus phooj ywg Koob mas hais tias tus ntawd twb yog koj tus qub hluas nkauj Sua ne, nws mus yuav nws niag txiv los no, niag txiv muab nws nrauj los ces nws mob mob tas zog ces nyuam qhuav mus phais plab los, tseem yuag yuag koj saib, nco txig tawm tag li ntawd. Au, thaum no rov qab pom nws ib zaug ntxiv, rov qab hnov mob lub siab ib teg, cas lub ntiaj teb yuav nqaim luaj tiag. Ntuj yom, kuv me nkauj Sua, thaum ntawd koj nim hais rau kuv tias ntiaj teb no nqaim heev, yog koj paub tias kuv nyob sab ntuj no koj yuav tsis nyob, koj yuav mus nyob rau sab ub. Kuv nim xav tias ntshe koj mus ua neej zoo lawm. Peb nyob ntawd ces lawv mam li piav koj lub neej rau kuv mloog, kuv mam li paub. Sib ncaim tau peb lub xyoos ntau me ntsis no xwb, es koj niam txawv mus deb luaj li lawm. Koj twb laus ua rau kuv cim tsis tshua tau koj. Ib ke kuj zoo siab, ib ke kuj mob siab, ib ke kuj xav tsis tag tias ua cas koj lub neej ho zoo li ntawd. Thaum ub koj niam cem cem tias kuv npaj nauj kuv ruam, nej cov ntxhais kawm ntawv mas nej yuav tsis quav ntsej cov neeg zoo li peb. Kuv nim xav tias koj ntxub kuv npaum ntawd, koj txawj ntse npaum ntawd, koj tus txiv txawj ntse npaum ntawd ntshe nws los kawm qib siab, koj los kawm qib siab, nej ob tug qib qib siab ib yam nkaus los sib yuav ntshe lub neej yuav vam meej. Niam los txawj ntse, txiv los txawj ntse ces ntshe niam los yuav ib txoj hauj lwm, txiv ib txoj hauj lwm, ntshe nej lub neej yuav mus tau zoo. Ua cas thaum kawg tseem sib nrauj tag thiab. Es hnub no tsis yog tias paub tias koj lub neej tsis zoo es kuv yuav hnyo hnyo thiab to to ntswg, tiam sis rov qab pom koj ces ua rau kuv lub siab rov qab mob hais tias ua cas tus me neeg thaum ub kuv hlub hlub es zoo li no. Es ua koj tsaug uas thaum ntawd koj tsis xaiv kuv, yog tias koj xaiv kuv ces ntshe nim no kuv twb yog ib tug yawg nraug lawm, cas kuv puas tseem yuav zoo li no thiab. Es ntiaj teb nqaim nqaim li os mog, yog koj tsis tuag kuv tsis tuag ces yeej tseem yuav tau sib ntsib. Thaum kawg no ces tsis muaj dab tsi, tiam sis thov ua koj tsaug uas thaum ntawd koj qhia kuv hais tias kuv txom nyem heev, kuv ruam heev, kuv npab noj heev, tsis phim koj. Ua tsaug koj tej lus qhuab ntuas kuv, yog thaum ntawd tsis muaj koj tej lus no ces ntshe kuv twb tsis ris siab, ntshe niaj hnub nim no kuv tseem nyob tua nas tua noog rau puag pem toj siab xwb. Es tsuas thov kom koj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab nrog rau koj tus me nyuam. Thov kom muaj ib tug txiv los hlub hlub koj thiab koj lub neej kom vam meej, tsim nyog los ua neeg nawb mog. Es zoo siab ntau nawb, zoo siab ntau kuv ib tsoom me phooj ywg, nej caum caum nrog kuv mloog los txog ntua lub sij hawm kawg nkaus no. Es zaj me dab neeg ces hais los muab xaus li no. Piav mas mob mob siab, tej thaum mas kuj txaus txaus luag thiab. Tej qho ces tseem piav muaj ceem dua no tiam sis kuv kuj ho hla lawm, tej qho twb tsis muaj los kuv ho ntxiv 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 rau thiab. Li cas los kuv paub tias neb ob tug uas tseem nyob tej zaum tsis tau tuag, yog nej leej twg tau hnov zaj dab neeg no lawm los ho thov zam txim rau kuv ua tus piav thiab. Kuv tsuas yog tus cev lus xwb, es kuv tsis tau txhob txwm muaj ib leej twg rhuav thiab nawb. Yog tias nej tsis txaus siab no los thov nej ho mus hais rau tus uas muab zaj dab neeg tuaj ntawd. Tiag tiag ces tus tij laug no los yog tus phooj ywg no, nws muab tuaj mas nws tseem hais qhov tias thaum ntawd koj muaj nws ib tug me nyuam neb twb tau mus kaus taws lawm thiab, tiam sis kuv tsis hais rau hauv xwb, vim kuv paub tias tej no hais nyob tsam yuav tsis zoo mloog rau koj taug ua ntxhais. Yog li ntawd vam thiab cia siab tias kuv ib tsoom me phooj ywg yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau.